Semengan mara bangun, makan malu, pas ngelan kompat mahe. Nasi kuning. Biasa nyati, asal wareg basangé, kiap mematané. Nih, dini main lempang aja nih. Ini. Dik, Dik. Ayo ngalih pasti ngalih ngai. Mai lagi, Pak. Eh, mau mémé aja. Sing tawang lén tuni bersiap-siap. Siap-siap ngudiang. Siap-siap makan. Wih, ngajak makan perlu ang méménya ini. Sing nyak maturan malu. Lo, lo. Ngéngkén sing beli. Nu masih gelayah-gelayah beberekan itu. Nih, Dik. Loh, adin nu santai, Nyai. Mai ngalihin pasti ngalan tengai. Lakar kija sih beli. Maturan ke merajan. Mu, beli maturan malu. Yang nganan sanjane maturan. Hari Raya Kuningan jani, Mek. Suba tawang Kuningan, nyén ngorang Nyepi. Yén Kuningan biasane maturan semengan sampai jam 12 siang. Adi kéto? Karena menurut kepercayaan Hindu, di Hari Raya Kuningan, para dewa dan roh leluhur turun ke bumi. Karena jam 12 siang, para dewa dan roh leluhur sampun mawali ke kahyangan. Makane maturan sebelum jam 12 siang. Mimi, wayah gati anak istri ini. Mimih nguda nak tuene. Oh, tu makada iraga maturan sebelum jam 12 siang. Nunas keselamatan, nunas kerahayuan, lan tuntunan lahir batin kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oh. Malah santai, Memek. Deh, kene be Nyai, pragat ngitungang makanan, kalang panakne, sing inget ja apa. Nah, lamun kéto yang lakar masalin malu nah. Enggalin aki, pasing Nyai antiange jak jero mangkune. Oke, beres. Kene bedik memen Nyai ne, bedu gati, kiul, enggalan gerimutan bana basange bapak. Sabar, lakar maturang sing dadi emosi. Ratu datang. Oh, Dik, Ratu ne medal, ya. Ratu kepanjangane rambut banyak kutu. Aduh, duh, duh. Li, keram di mana, Li? Keram, Li. Suba tawang Nyai nganggo mas-masan. Keram bungut Nyai ne. Dik, tinggalin ja Memek. Makejang anggona perhiasane. Man ben pidan anggon. Jani be kesempatan nganggon perhiasan daripada nyangklek di lemarine, enggalan be amah bikul. Perhiasan bisa masih amah bikul, Mek. Mene bikule. Jangan gadeange mas-masane Memek. Ini yang mas-masan. Liu gati Memek ngelah mas-masan, kalung gede penekan akilo. Bungkung, gelang. Men adi anting-antinge sanglir, Mek. Memek nak empet kupinge aneh, Dik. Makane nene nganggon klip, ane besikan nganggon anting. Hah? Dik, yen amen tu memen Nyai ne ngelah mas-masan, amet sugih memen Nyai ne, Dik. Maksud de, Pak? Paling Kuningan tu sepuhe pangenah cara emas. Eh, nyampang gati beli. Ne gelang jak bungkung nyange, kaden beli Kuningan. Keto asane yen tinggalin beli. Men anting jak kalung nyange, kaden Kuningan masih. Oh, loh, beneh apa sing? Beneh. Goban Nyai ne. Kene goban ratune, cara kedis selalongan, makejang kuning. Oh, Pak, baju kuning. Selendang kuning. Tas kuning. Kamben kuning. Mimi kayang sendalné kuning. Pokokné wainé jani serba kuning, Dik. Kayang cawetné mémék kuning. Oh, kuning ulian cawetné ainé kapah mapanting. Dé uyut. Dinga nyanan jak pisagané yang kapah manting cawet. Men kuningan koné jani. Makané yang mapanganggo serba kuning, apang matching jak hari rayané, Beli. Kuningan to sing jak kuning, Mék. Kuningan berasal dari kata kauningan. Beneh, Luh. Kuningan to artiné nguningan bahwa iraga to uling sugihan Jawa, sugihan Bali, membersihkan buana agung, buana alit, kita masih nguningan menangnya dharma melawan adharma. Pang bisa iraga introspeksi diri dan ngilangan pikiran-pikiran negatif. Itu maksudné. Oh, itu artiné kuningan. Malah yang akan gati mapanganggo serba kuning. Engkén, Dik. Juari ngajak mémé nyainé maturan. Ajak gén, Pak, masih makejang nawang mémé nyem-nyeman. Amen kéto mai, Luh. Tapi ingetang, nyanan di merajan, da paak negak ajak beli. Men dija yang laku negak? Johang di duri nyai laku negak. Nah, yang lakar di Jawa laku negak. Mai, Dik, da runguang bapak nyainé.